Anwyl aelodau a ffrindiau, rwy'n ysgrifennu hwn dan awyr las yr haf, ond erbyn I chi ei ddarllen, mi fyddwn ar drothwy'r Gaeaf yn dilyn tymor o ddiolchgarwch, ac mae gymaint o fydythion y dylwn I fod yn rhoi diolch amdanynt. Bydd yr haf heulog ond atgof hyfryd, a gobeithio byddwn hwn yn gyfle I ail fyw llwyddiannau ac uchafbwyntiau'r tymor. Roedd yn sicr yn haf prysur yn cynnwys y daith genedlaethol I Lerpwl, y sioe fawr, a'r Eisteddfod Genedlaethol, sef y 3 digwyddiad o oedd I mi yn bersonol yn uchafbwyntio'r misoedd diwethaf. Ond cyn sôn amdanad, mae gennyf newyddion cyffrous iawn I rhannu gyda chi. Rydym wedi cymryd y camau cyntaf tuag at sefydlu cangen neu clwb Merched y Wawr allan ym Mhatagonia. Bu Tegwen a minnau mewn cyfarfod ar-lein gyda Menna a Lois o'r wladfa, ac mi roedd yn gyfarfod positif ac adeiladol tu hwnt. Trafodwyd nifer o syniadau yn cynnwys croesawu ein chwiorydd o Patagonia i'n nosweithiau Zoom. Mae hwn yn ddatblygiad hynod cyffrous sy'n lledaenu neges Merched y Wawr ar draws y byd. Ond yn ôl I Gymru fach yn nawr, ac I ddiwedd mis Mehefin, cawsom daith genedlaethol llwyddiannus iawn I Lerpwl. Braf oedd cael cwmni gymaint o aelodau o bob cwr o Gymru. Diolch am y cyfle a'r profiad o ymweld â dinas mor arbennig. Gyda dyfodiad mis Gorffennaf, roedd hi'n bri troi fy ngolygod tuag at y sioe fawr yn Llanelwedd. Dyma fy mherer undod flynyddol i'r achlysur pwysicaf yng nghalendr y byd amaethyddol yng Nghymru. Roedd stondin Merched y Wawr yn llawn bwrlwm ac wedi ei haddurno'n hyfryd gan ranbarthau Arfon, Dwyfor ac Aberconwy, a fi wrthi'n creu crefftwaith ar gyfer croesawu pawb. Bu aelodau'r ranbarthau hynny, ynghyd â chyd aelodau o ranbarthau eraill, yn gwirfoddoli trwy gydol yr wythnos, yn gweini peneidiau ffice bach ar gyfer y canoedd a wnaeth alw heibio. Ar y prynhawn Dydd Sydd cyn cychwyn y sioe roedd y prysurdeb yn paratoi gyda aelodau wrthi'n gosod eu ddangosfeydd ar gyfer cystadleuaeth Radi Tomos. Roedd y cyfan yn wledd i'r llygaid a'r stymog. Dydd Llun yn cyrraedd, a bore'r beirniadu, a hefyd y cyfle cyntaf i'r cyhoedd edmygu llafur ein haelodau. Ar y dydd Mercher, daeth nifer o aelodau a ffrindiau'r cyn-lywydd Gaynor Roberts at ein gilydd ar gyfer derbyniad yn y deilad S4C. Clywsom neges ysbrydoledig gan Geraint Evans, prif weithredwr S4C, ac adroddiad o weithgareddau'r flwyddyn gan Gaynor. Ni fyddai unrhyw achlysur Merched y Wawr yn gyflawn heb cyflwyniad o luniau gan Tegwen, yn cynrychioli holl ddigwyddiadau'r mudiad. Mae dydd Iau'r sioe yn golygu cyflwyno prif wobr Radi Tomos, a llongyfarchiadau mawr i'r ranbarth Dwyfor a mennill gyda'r nifer fwyaf o farciau. Llongyfarchiadau hefyd I Llywen Tomos o gangen Merched y Wawr San Clair, am gipio'r wobr gyntaf yn y gystadleuaeth gosod blodau. Diolch I Tegwen a holl staff y swyddfa am ei gwaith caled unwaith eto, gan sicrhau sioe fawr llwyddiannus arall I Ferched y Wawr. Cyn pen dim roedd hi'n amser ymlwybro tuag at y gogledd ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam. A waw, am wythnos fyth gofiadwy. Teithio ar y dydd Sadwrn o ranbarth Penfro I Glyn Meilor, yn teimlo'n nyrfys, cyffrous, breintiedig a braidd yn emosiynol wrth edrych ymlaen at yr wythnos I ddod. Derbyniais groeso twym galon wrth gyrraedd stondin Merched y Wawr oedd wedi ei haddurno'n hyfryd ar y thema Cylchoedd y Ffin, a diolch arbennig I Angharad Rhys am ei hysbrydolaeth gyda syniad ac i'r nifer fawr o aelodau ranbarth Glyn Meilor bu'n creu'r cylchoedd. Diolch iddynt oll hefyd am wirfoddoli trwy gydol yr wythnos, yn gweini peneidiau a ffice bach. Dyma ddechrau ar wythnos o fwrlwm a phrysurdeb, gyda chyflwyniad am habell y cymdeithasau a'r cylchgrawn a chylchoedd y ffin gyda Angharad Rhys. Roedd prynhawn Dydd Sul yn brysur iawn gan cychwyn gyda sgwrs siaradwyr newydd dan arweinyddiaeth Cheryl Williams. Yna ymlaen I glywed y ddawn o ddweud stori yng nghwmni Fiona Collins a'i chyfeillion, ac I orffen cyfle I flasu bwydydd y fro. Dyna beth oedd gwledd ym mhob ffordd.
Yna cefais y pleser ar y bore dydd Llun o gymryd rhan yn lansiad hunangofiant Elin y Byrnam, llyfr a fydd yn anreg nadolig i nifer o'i'n siŵr. Dydd Mercher, y diwrnod mawr wedi cyrraedd, a seremoniau'r urddo ar lwyfan y pafiliwn. Roedd yr achlysur yn arbennig ac yn llawn emosiwn wrth i Gaenor ddarllen ar addewidion sydd i'w cadw fel llywydd y mudiad a minnau yn ymateb yn gadarnhaol. Gaenor felly yn fy urddo i yn lywydd cenedlaethol, a minnau yn urddo Bethan Jones Parry yn is-lywydd. Diolch i galon i aelodau a ffrindiau Merched y Wawr Cyngen Ffyn yn Groes am fod yn bresennol ar y llwyfan i ganu anthem y mudiad. Hyfryd oedd gweld a chlywed fy ffrindiau yn rannu'r foment hollol fuddgofiadwy gyda mi, ac roedd y canu yn deimladwy ac yn sbesial iawn. Diolch i ffrindiau, teulu ac aelodau'r mudiad am y gefnogaeth yn y gynulleidfa ac am y lluniau nyferus. Yna, yn syth i mewn i'n dyletswyddau, a phrofi'r gwefr yng nghyflwyniad aelodau'r rhanbarth Glyn Meilawr o Fflamau'r Ffin gan Mari Tiwdor yn y stiwdio, a chael y fraint o ddiolch i bawb am ei gwaith greidus. Ar y dydd Iau, daeth y cyfle i ddiolch i Gaenor am ei llywyddiaeth ac i fy nghyfarch innau a Bethan Jones Parry. Diolch i Ann fy chwaer yng Nghyfraith, i Ester fy merch, Eires, Awen a Gwenan, sef swyddogion rhanbarth Penfro a mein negeseuon a ddaeth a deigrin o emosiwn. Surprise ffantastig oedd derbyn cyfarchion mewn ffilm wedi'i recordio gan aelodau'r gangen, a dderbyniodd ymateb gwych oddi wrth y gynulleidfa, gyda llon bol o chwerthin ac ambell ddeigrin. Mae Cangen Ffyn yn Groes yn enwog am berfformio sgetsh, ac felly beth oedd gwell cyfarchiad na'r merched yn cyflwynio sget ddoniol tu hwnt. Diolch i'r Rocesu am eich cefnogaeth ac am deithio'r holl ffordd o Sir Benfro i Wrecsam. Tipyn o siwrna mewn ceir a bws. Ar y fore dydd Gwener ar stondin Merched y Wawr, roedd yn bleser croesawu Mari Emlyn a phedair awdures cyfarwydd a fi'n trafod ei llyfrau diweddaraf, gan y prynhawn bu Mari yn holi Rian Cadwaladr am ei llyfr Casa Haf. Yna roedd y dydd olaf wedi cyrraedd, a thynwyd raffl y ranbarth gyda nifer fawr o enillwyr lwcus. Roedd yn wirioneddol yn bleser mynychu gymaint o wahanol weithgareddau diddorol a safonol yn enw'r mudiad, gyda phopeth wedi ei drefnu i'r dim gan Tegwen, a staff dibyniadwy a gweithgar y swyddfa. Diolch o galon i bob un ohonoch chi. Dyna eisteddfod wych arall wedi dod i ben, a diolch i Wrecsam a'i phobl am groeso heb ei ail. Dyma ni nawr yn troi ein golygon yma i'r gorllewin, gan edrych ymlaen yn eiddgar at y flwyddyn nesaf, ac eisteddfod y garreg glas, eisteddfod y byddaf innau yn gallu ei gweld, a siŵr y fod yn gallu ei chlywed o ffenest y gegin. Felly ymlaen yn awr at fwrlwm yr Hydref, tymor y priodasau yn tywelu fel cofrestrydd, a minnau wedi priodi sawl cwpl hapus a chariadus, profiad sy'n lloni'r galon. Adref ar y ffarm fydda hi'n dymor croesawu'r lloi bach i'r byd. Cyfnod prysur iawn ac rwy'n hynod lwcus i gael cymorth helpwr bach mewn gi, sef Iowan fy ŵyr. Dyddiau dedwydd iawn. Mae mis Medi yn cychwyn ar fwrlwm rhaglenni a gweithgareddau ein canghennau a chlybliau ar draws Cymru, a bydde fynnau'n cael y fraint a'r pleser o deithio i bob cwr o Gymru i ymweld ag aelodau'r mudiad. Ar ddechrau'r mis hefyd cynhelir un o ddigwyddiadau mwyaf amserlen y mudiad yn genedlaethol, sef ein penwythnos preswyl. Eleni fe gynghelir yng Nghaerdydd, y merched yn y ddinas fawr ddrwg. Cewch yr hanes i gyd yn y llawr y lliw nesaf. Yn olaf, rwy'n gobeithio eich bod chi gyd wedi clywed pa elusen byddaf yn casglu tuag ati dros y cyfnod fy llywyddiaeth. Ymchwil Canser Cymru a chancer y fron yw'r dewis. Yn drist iawn mae'r clefyd erchyll hwn yn ein cyffwrdd ni gyd mewn rhyw ffordd, ac rwy'n am ddiolch i fy nith Mari Grig, sydd yn llys genad i'r elusen, am ei dewder a'i neges ysbrydoledig. Gobeithio gallwn cydweithio fel Merched Cymru i godi swm anrydeddus tuag at yr achos teilwng hwn. Hwyl i chi gyd am y tro.